ifumbire ya karorero. Amahera tuvuga ngo twaguze umufuko amahera ngana gutya ufashe amahera ugura DAP na kaseri na ibire bikuzanira icunyunyu kimwe canke bibiri canke bitatu ukaca uraba n'amahera utanga kuri ivyo vyunyunyu nababwiye bitanu yega kahise bona banyeze mayo ntigira igiciro mbe ntibishira ku igiciro zaherema za kwivra na zenke na molybdene na cuivre nizifise igiciro mu bisanzwe haruye neza uvuga uti amahera nakoresheje angana ku vyunyunyu bingana uko ayo ukoresheje ku vyunyunyu bitatu nayo ukoresheje ku vyunyunyu bitanu canke sico kimwe turetse yuko ivyo byo kuvanga ifumbire y'ikizungu n'iy'ikirundi bigufasha korohereza ibinyabuzima gukingira ibidukikije no kwimbura mu mwanya birengeye season imwe nuko usubiriza isi akanovera kayo bimwe twita fertilisation reconstitutive régénératrice je muvuga mati nivyo mu gitabo niba bari mu bivugira igifaransa noneho no musindi ko mvuga ikirundi ariko murabaza neza abamaze kuyikoresha bazobabwira inkuru y'imvaho hari n'abamaze kuyikoresha umwaka umwe 2 3 bazobabwira inkuru y'imvaho bamwe je mpora ndabumva nabandi mwa mwaramwumvise muragenda mwibarize. Ifumbire ya fomi ni nziza cyane gose turayikunda nico ndayishingira ko intahe aho usaruye ivyo uba wakoresheje iyo fumbire ya fomi uheza ibyatsi byimeza bikaca biza icanda ubu riraboneka ikura suka riraboneka umubebe uraboneka mu gihe rebyo bitahora biboneka bigaca rero bituma mbere na bamwe batunze ivyorogwa bito bito inkwavu imbeba z'ikizungu baheza bagaca baronka ingene bahirira ibitungwa vyabo akanaga kura suka cyemeza yuko isi igoma ifise uburyo hamwe n'iki niri canda muboniri naryo nyene riragaragaza aho riri yuko isi igifise uburyohe. Iki catsi citwa ikinyamwonga cyahora kiboneka bakiraza umwonga hamwe barima isuka imwe umwonga ubu rero caje kubwo umwavu uhari wasubiye kuzana uburyohe. Ifumbire ya karorero.